Bienvenidos a un nuevo video y mi nombre es Aileen. Y pues, si me ven, chicos, así es que ahorita está haciendo frío, que cerrar la ventana. Es que afuera hace un frío que no quiero abrirlo. Y pues, bueno, como me dan, como el título dice, voy a estar haciendo tipos de slimes. Vamos a ver si no me salen o no me salen. Y pues vamos a comenzar. Para el primer esto necesitamos un bol, una cuchara, el quita esmalte, yo elegí de limón, y esto que elegí pedacitos. Vamos a usar. Vamos a meterlo y pues vamos a... Ay, chicos, perdónenme si lo estoy usando así, es que les estoy agarrando a lo mismo. Le vamos a echar poquito, ay, no me voy a pasar. Ay, ya me pasé. Vamos a ver... Ay, perdón. Ya. Quiero que esto como he veído, creo esto se tiene que disolver en el esto, pero no sucede. Algo le pasa a esto, o es más el tipo de tecno que debo usar. Bueno, sí, eso yo creo que es un total fail porque nada le pasa. Y pues chicos, si algo hice mal, comenten en los comentarios. Bueno, vamos con la siguiente receta. Bueno, para el siguiente necesitaremos un bol. Voy a usar el mismo, el cuchara. Para esta receta voy a necesitar el champú Head and Shoulder. Y yo he visto que se utiliza papel higiénico. Vamos a ver si es verdad. Ok, vamos a utilizar un poco de papel. Para esto se tiene que partir el papel. Bueno, yo le he hecho así y pues ahora a mí esto le voy a pedir que me lo salve. Pues esto va a estar haciéndose así. No sé si funciona, chévere, pero si no, un total fallo. Vamos a hacerlo así. Pues le he puesto un poco, le vamos a poner así porque no puedo deslacharlo. Acá va a haber más y más y más. Pues ustedes lo van a deshilachar, yo no puedo por hablar de ustedes. Bueno, van a abrir el champú y le van a echar un poquito. Espero no pasarme, ya. Ay. Ok, luego de eso dice que se tiene que mover todo el rato. Y se necesita más champú que le echen. Pues el mío necesita más champú. Yo le estoy echando lo total que se puede, porque no le voy a echar todo el champú, ¿no? Me está saliendo algo que sí va a funcionar. Vamos a ver. Y si no, yo estoy viendo esto en una receta que, pues si no funciona, le podrían echar ay, ¿cómo se llama? Que utilizas cuando vas a lavar la ropa. Ariel líquido para lavar. Ya ha salido el nuevo, pero no sé. Vamos a utilizarlo acá porque yo me compré uno que en mi tienda venden. Y pues no sé si me funcionará porque parece que acá se está formando, pero le echamos a ver porque mira, acá está. Este es el Ariel líquido que está en sol. Ariel concentrado. Es Ariel líquido. Y pues acá está esto. Ay, vamos a tener que ir por una tijera. Ahorita venga, chicos. Bueno, chicos, ya le eché más papel y pues ya lo corté. Vamos a echarle un poquito. Porque tal si nos funciona para nuestras demás recetas. Porque también he visto que uno se usa esto y esto. Y me funciona. Vamos a ver. Y si no funciona, pues será un total fallo. Vamos a ver si funciona. Y por favor, resulta. Van a seguir moviendo así. Y pues voy a parar un rato la cámara para ver si funciona. Pero voy a echarle un poquito más. Y ustedes ya le echan el total. Yo le voy a echar así. Y pues voy a parar la cámara para ver si me funciona y moverlo.
Ok, bueno chicos, esto estoy viendo que se está despegando de los costados. Creo que voy a empezar a con mis manos, ¿ok? Ay, vamos a agarrar para tener un papelito acá para dejar. Ay, mi manito se parece sentir. Ok, voy a agarrar un poquito. Ay, de dos, tres. Ay, miren. Esto es como si fuera el que esto lo está absorbiendo al papel. Pero voy a sacarlo todo con mi mano. A ver. Uy, chica. Ay, miren. Se siente suave, pero a la vez muy pegajoso. Es como si el champú hubiera dejado que el papel le absorbiera todo. Vean. Y el Ariel es como si le estuviera haciendo al champú y al papel que se disuelva. Al champú le da que le hagan más espuma y al Ariel igual. Pero parece que sí lindo, pero se siente suavecito, bien rico, huele rico. Pero es un total fail, no me funcionó. Así que vamos por la segunda receta, chicos, porque no me funcionó, ve. Hasta que yo le quite de mis manos no se funciona, ve, se queda y pues me sigue echando más shampoo. Así que este fue un total fail. Vamos con el siguiente. Así chicas, me olvidé de decirle en el anterior del otro slime que me envíen en los comentarios qué fue lo que hice mal o si les salió. Para esta receta vamos a hacer de nuevo Ariel. Le voy a agregar ahí nomás porque no sé si me va a funcionar. Y no quiero hacer mi Ariel para las puras. Lo que le voy a echar es el champú. Voy a echar un poquito. Ahí nomás. Ahora lo voy a mover con mi cuchara. Y para ver si funciona que el champú se sale de los costados y el Ariel haga que el champú se forme en un slime. Parece que está funcionando, creo que necesitará más Ariel. Vamos a echarle, ahí está, ahí nomás, ya. Vamos a con eso, fue suficiente. Y si no funciona, y si quiere que le siga más echando Ariel, es que porque ya no está funcionando. Miren, ahí se tiene que ya estar yendo despegando, porque este slime se va despegando de los lados, vean. Sigue líquido y pues no, esto también es total fake. No sé qué he hecho mal, comenten y escríbanme si a ustedes también ya les ha salido o no. Así que vamos con el siguiente slime. Bueno, para el último, que es el cuarto, le voy a echar lo mismo, champú. Un poquito, como dije siempre. Yo no le voy a echar bastante porque si no voy a gastar en todas mis cosas. Ya. Un poco de champú. Y para este vas a utilizar... Ay, esto. Pero chicas, se me ven así, pero es que ahorita me he oído a ver que van a tapar un choro. Bien, le vamos a echar un poquito. Así me decía la receta que se le echa un poquito si no te salía. Ya. Ahora lo voy a remover. Por ahora yo le eché un poquito porque, como le digo, no quiero que se me gaste todas mis cosas que tengo ahí. Ok. Ok. ¡Ah! Ok. Esto está saliendo, no. Chicos, yo digo que esto también es el Total porque no está saliendo. El champú se queda ahí. A ver, voy a mover un poco más y le voy a echar un poco más. Esperen. Así me quedó y no, es un total fail también. Se hizo agua. Estas recetas que estaba haciendo, todos esos me han salido fake, así que pues ninguno me ha salido bueno. Y si me he equivocado en algo, me ha faltado echarle algo, por favor comenten en los comentarios. Pues ahorita voy les voy a enseñar un slime que tengo, que lo he hecho anteriormente. Este es mi slime que hice, pero esto se está volviendo agua, así que yo por ahí compré que ya que iba a hacer esto. Les voy a mostrar
que este se está volviendo agua por echarle. Es una espuma que se echa para... Ay, de mitad de la mano para echarle para limpiar vidrios. Así que yo le voy a echar acá esto que me ha sobrado, que es bastante que le tengo que echar, y lo voy a remover. Tiene que echar bastante. Espero que se pueda hacer de nuevo y pues que me funcione, ¿no? Es lo más importante. Ok, le voy a echar todo lo que me queda de acá, que es... falta. Por abajo hay más. Ok, le eché todo y pues ya ha subido esto y no, creo que no me está funcionando. Ok chicos, eso ha sido todo por hoy. Comenten, suscríbanse a mi canal, denle like y pues nos vemos en el próximo video. Chao.